Shalom, ndabaramukije cyane, mbifuriza amahoro ya Kristo Yesu. Ndabaye ikaze mu kiganiro cy'ijambo ry'umunsi. Bavandimwe muhora mukurikirana ibiganiro, Imwami Yesu abahezagire cyane rwose. Hari intaye numva zigakora ku mutima wanjye. Ubuntu bwa Kristo Yesu bushishikare kuganza mu mitima yanyu. Uyu munsi wa none nshaka ko dusangira hamwe isengesho rigufi Dawudi yasenze, ryanditse mu gitabo cya Zaburi ya 27 umurongo wa 4. Reka ndababwira inyungu dukeya dukura mu gusenga. Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, nicyo nzohora nitwararika, ni ukuba mu ngoro y'Uhoraho iminsi yose y'ubugingo bwanje, karaba ubwiza bw'Uhoraho, kihweza urusengero rwawe rwera. Icyo nsaba Uhoraho. Dawudi yari azi gusaba, mu bantu bari bazi gusaba ubugombe bw'Imana. Dawudi: "Icyo ngusaba, Mwami, ni kimwe, kandi nicyo nzohora nitwararika." Muvandimwe, niki witwararitse mu buzima bwawe? Niki witwararitse? Niki wahaye umwanya kuruta ibindi? Hariho umuntu umwe wambwiye ngo urumva, ngo umukozi w'Imana, ngo umwanya wo gusenga ndawubura. Wobura umwanya wo gusenga? Umwanya wo gusenga wobura kuwundi kw'ibindi bibonera umwanya, kuronka umwanya wa siporo, kuronka umwanya wo kuja ku bagenzi, kuronka umwanya mu masaha 2 ku ma réseaux sociaux, kurara ibindi bintu, kuburonka. Wobura umwanya wo gusenga gute? Dawudi yaravuze ngo: "Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo nzokwitwararika." Bene data, icyo witwararitse nicyo usa naco. Aho uteba niho usa naho. Umunsi umwe Mose yarazamutse ku musozi, ngo agarutse, bene wabo ngo bagafata mu maso kubera uwo bahora bakebukana. Haleluya! Kubera uwo bamaranye igihe. Wewe ninde mutindana? Utindana nande? Haleluya! Dawudi aravuga ngo: "Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo ubuzima bwanje buzokwitwararika, ni ukuba mu ngoro y'Umwami, ni ukuba muri présence yawe, Mwami, ni uguhora mu bwiza bwawe." Sindakubwiye ngo wimukire mu ishengero iwanyu, oya. Mugabo aho uri hose urashobora kuba mu ngoro, ugahindura présence, ukahindura icyumba cyo gusengeramo, ukahindura ahantu h'amashimwe. Icyo ngusaba, icyo nsaba Umwami ni kimwe, kandi nicyo nzo kwitwara. Itwararike guha Imana ikibanza cya mbere mu buzima bwawe. Itwararike gusenga, itwararike gusoma ibyanditswe, itwararike. Haleluya! Umurongo, igice cya 61, umurongo wa 63, umurongo wa 1 muri iyi zaburi haravuga ngo: "Mana, ni wowe Mana yanje, nzozinduka kurondere." Mbere yo kuzinduka urondera ibindi, rondera Umwami wawe. "Ni wowe Mana yanje." Uyu ni Dawudi wavuze: "Nzozinduka, nzozinduka." Haleluya! Hari iyindi zaburi ivuga ngo: "Nzotanga umutwenzi, umutwenzi utaratambika, umusego utaratambika, ngo nzoba ndi maso." Haleluya, haleluya! Umutwenzi utaratambika, ngo nzoba ndi maso, ngo kugira ngo ndimbure Mwami, kugira ngo nganire nawe. Niki wewe umutwenzi utaratambika? Mbega wewe niye porogaramu yawe kubana n'Imwami? Dawudi: "Umutwenzi utaratambika, nzobana nawe, nzoba ndi imbere yawe, Mana. Umutima wanje ugirira Imana inyota, Imana nzima. Nzoza ryari? Umutima wanje urakwifuza, Mwami. Umutima wanje ugirira Imana inyota, umutima wanje urakwifuza, Mwami." Bene Kora iyo bararirimbye muri Zaburi ya 41:2, haravuga ngo: "Kuko impongokazi ihuzagizwa irondera imigezi, niko umutima wanje uhuzagizwa ukwifuza Mana. Mana, umutima wanje urakwifuza." Haleluya! Umutima wanje ugirira Imana inyota. Ndagusengera ngo umutima wawe ugirire Imana inyota. Ndagusengera ngo witwararike gusenga, witwararike umutima wawe uzahora uhuzagizwa urondera Imana, wumva umutima unyotewe Imana. Bene data, izindi nyota zose zitari zo kubana n'Imana zikame mu buzima bwawe. Umutima wawe ugirira Imana inyota, umutima wawe ugirira Imana inyota. Haleluya! Umutima wawe ugirira Imana inyota. Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo nzo kwitwararika, no kubana nawe, Mana. Bene data, mureke ndababwira akantu keza. Murazi ko Yesu wavuye mu ijoro, mu gitabo cya Mariko aravuga ngo ijoro rishira ubuca, ijoro rishira ubuca, ngo yarasohoka akaja mu gahinga, akaja gusengerayo. Yesu wavuye mu ijoro, wewe nawe. Mu gitabo cya Luka bakavuga ngo yirirwa yigisha, ngo bwira akaja kurara ku musozi. Ni inyungu zawe gusenga, ni inyungu zawe gusenga. Reka mbabwire inyungu zingahe dukura mu gusenga. Nibwo buryo buhanitse bwo kurwana intambara. Urafite intambara zigukikije? Senga. Urafise intambara zigukikuje. Haleluya! Dawudi umunsi umwe ngo yarasenze, Abusalomu yamuteye, aravuga ngo: "Mana, uhindura ubusa inama za Ahitofeli." Inama za Ahitofeli zirakukikuje, senga. Inyungu ya kabiri dukura mu gusenga ni iziri tugeza mu migisha yacu. Haleluya! Gusenga kuza kudukura ku cavu, gusenga kuza kudukura hasi kukatugeza mu migisha. Yabesi yarasenze, arahindurirwa amateka. Icya gatatu, gusenga kuza gusiga umurage, abana bacu bakadusigara bimbura amasengesho twasenze. Hariho abantu benshi ababyeyi babo batabasigiye inzu, batabasigiye ikintu na kimwe, ariko babasigiye gusenga. Uyu munsi abana babo baguwe neza kubera amasengesho y'ababyeyi babo. Icya kane, gusenga bizana igikundiro. Haleluya! Urakeneye igikundiro? Senga. Icya gatanu, inyungu ya gatanu dukura mu gusenga, amasengesho azayimura imisozi. Ndakwifurije gusenga. Dawudi yavuze ngo: "Icyo nsaba Uhoraho ni kimwe, kandi nicyo umutima wacu zo kwitwararika, ni ukuba mu ngoro yawe, Mwami." Haleluya! Aravuga ngo umutima wacu ugira Imana inyota. Inyota yawe iri hehe? Inyota yawe ihagaze he? Ihagaze ukundi gushaka Imana. Unyoterwa Imana kuruta ibindi byose. Data, ndagukunda. Haleluya! Ndadekaraye, ndatuye rino jambo kuri bene data bariko baranyumviriza: imitima yabo inyoterwa Imana. Haleluya! Imitima yabo inyoterwa Imana. Dawudi yavuze ngo umutima wawe ugira Imana inyota, ngo icyo ngusaba ni kimwe, kandi nicyo nzo kwitwararika. Mpa umutima wo kwitwararika gusenga no kubana nawe. Amashimwe akugarukire mu izina rya Yesu umukunzi wacu, amen. Ma.